Әнеке, бұл театр? Бұл ескі төрткілгізары, қазіргі Ерназар Алакөз көшесі. Ескі екінші лицей, қазіргі Ішкі істер академиясының лицейі Гөне ЗАГС. Бұл жер ескі Максим Горький, қазіргі Амир Тимур көшесі. Әнеке, осы жерменен келеміз. Біз сізге бүгін супер имканият ұсынамыз. Видеоны көріп атырған адамлардың 95%-не Гөне там болып көрінеді. Бірақ бұл айырмалар үшін үлкен зор имканият. Комментарияға өтеміз. 500 мың сом пұл ұтысы бар ойын. Саудасын берсін деп жазамыз. 2024 жыл 16 июл санесінде кешке 18:00-ге шекем лайк жинау бәйгісі дауам етеді. Зор ұмарат салынып атырыпты. Ресторан үлкен ұтымалменен. Мінекі 6 сотықлы Гөне там ұсынамыз. 555 миллион сом пайғазы бар. Орайлық канализация. Орайлық канализация деген түсінбейті оларға айтамыз. Центральный канализация болады. Бұл үлкен ұмарат, үлкен ұмканият деп айтылады. Үлкен ұтымалменен бұл да бұзып салынады. Ямаса бұл да қайсыдыр күшілі әсіплермен сатып алады. Енді үйді көрсету шарт емес, бәрі бір бұзып салуға кеп тұрыпты. Бір қанша көп моғдарда құрылыс материалары шығары анық үй әзілер. Қазіргі жүді үйді ескі кітаплар, ескі мал мүліклер көп екен. Неге жай жағдай ұсындай болып атырыпты. Неге бір уақытлары үйлер ұсылай салынған екен. Неге мінеке мінеке. Центрда план керек, центрдан план керек дейді. Центрда план жоқ әйіздер. Ешқандайына сондай Гөне жайларды қымбат бақада сатып алып. Қымбат деп те айтылмайды, бизнес үшін қымбат емес. Пұл табаман деген адамға кішігірім артында тоғайы бар. Мінекей беймәлел арасында алжасып кетпей жүрсеңіз үлкен гәп. 6 сотық дейді, 6 сотықтан да үлкен, себебі мына бір жерде де бір қуыш жер бар екен. Мынаны бұзып бастасаңыз, аз айтайын ба мен сізге, мынандай және қосымша имканият ашылады. Хамде мына жер заборланған, ешкімге пайдасы жоқ, бір бослық бар бұл жерде. Мінекей сіздер үнемлі пайдаланын. Бір жерде жасау, бір жерде бизнес критериясында жүді жақсы қатып кете қоятын жер. Сауна болған екен, мархабат. Неге? Неге? Бұндай, осындай жерлерде видео түсірген жақсы көреді. Видеоны бұндайға жіберіп қоямыз. Эксперимент адамларға жіберіп қоямыз, танысларға жіберіп қоямыз. Историяларымызға қойып кетеміз. Видеоны 500 мың сом пұл ұтсын. Неге алып атырыпты, әрекет етіп атырыпты. Имканы бар зат екен, ләжі бар зат екен. Сіздерде сондай пұл ұтысларына ерсеңіз болады. 6 сотықтан артық жер. Жүді үлкен ескі үй. 555 миллион сом. Қайтамыз. Келесеміз. Мінекей светофор. Мына бір жерде лицей болады. Турмыста ескі ЗАГС. Орайлық базарға жаяу жүгіріп жетіп алса болатұғын жерлер. Жаққа қарап кетсеңіз уже Мухуми автодорожный колледж. 20-ға 30 екен. 500 мың сом пұл ұтысын ұтып алуға шақырып қаламыз. Кімде кім осы үйді айтпаса, осы ғимаратты сатуға көмектессе 2 миллион сом қошаметтеу пұлы беріледі. Яғни достыңды жақыныңды алып кел акциясы бұл үй үшін де әмел етеді. Құрметті менің маклерлерім, мархамат, кімнің кімге
центрдан план керек еді, бұзып саламан деп жүрбеді. Кесін, алсын, 2 миллион сом пұл ұтысына ерісін. 93 коды мен 534-57-97, хамде 88 коды мен 358-99-11 номерлеріне байлансу арқалы сіз осы жерді өзіңізге қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Бізден ұзақласпаң, сізге мүмкіндіктер ұсыныс етуде давам етеміз. Кейінгі видео постларда көріскенше сау саламат боласыздар.